Samachik shimikuna. Samachik shimikuna. Imatataj shuyacungui? Tucui cai pachata ruraj, huiñaita causaj Mandaj Diosca mana chaicunchu. Paica mana chaicushpa urmarinchu. Paipaj yuyaica pi mana yachai tucuipaj jatun yuyaimari. Chaitaca manachu yachashcanguichij? Manachu uyashcanguichij imatagari? Isaías 40:28. Shuyana cashcamanta yallihuan shuyana tucujpi, ima shina canata yachanguichu? Umashca cashcamanta fiñarinaca, cada minuto yallishcatami ashtahuan mirarin. Utcashpami tapurinchij, ima nishpataj mana ricuringari? Israel pueblopajmi cai ashtahuan ña mana shuyana yuyaica rijsishca carca. 70 huatacunatami shujtaj llajtapi prezu apashcamanta chaipi causacushcacuna carca. Cutin shuj quishpichijmi shamunga nishpa Isaías huillashca cajpipish, cada punlla yallishcatami Dios ari nishcapi shungumanta crinaca ashtahuan sinchi tucurca. Dios ari nishcata yacharcacunami. Shinapish paipaj shimicunaca, paicuna ima shina causacui punllacunahuanca tucuitaj shujtajmi carca. Caita cutichingapajmi Isaiasca Diospaj podertapish, fuerzatapish, paipaj juyaitapish, tucuipi ayudaj cashcatapish paicunamanca yuyachin. Diosca imapi mana pandarinchu. Chashna cajpipish, unita shuyana tucujpica, chashnatajmi yuyai tucunchij. Alli shuyanaca Diospi crinatami ñucanchijtaca yachachin. Paipaj jipapaj ruraipi ñucanchij causaipaj. Paica ñucanchijtaca juyashcata shinallataj tucui allita ñucanchijpaj rurashcata crishpapish. Taita Diosta juyajcunapajca tucui imapish allipajmi shamun. Romanos 8:28. Mana yangachu Diospaj jipapaj ruraipi shuyanaca. Cutin Jesús huacharishcami chaita ricuchijca. Jesusca Israel llajtallata mana quishpichircachu, cai mundotami quishpichirca. Jesusca shuj mana tucurij mandanatami callarichirca. Juchapi huatashcamanta cacharichishpa, shinallataj Dioshuan shuj apanacuita cushpa mashnalla mashcajcunaman. Imata shuyacushpapish, ima shina utca purichina yuyaihuan macanacui. Cai Navidadca Diospaj ashtahuan jatun ari nishca chayamushcaca, maijan mana entendipaj cajpipish, Diosca paita juyajcunapajca jipapaj allichishcata charishcata shuj yuyachijmi. Imacunapish ñaupaman allichishca shinataj mana llujshijpipish, Diosmi imatapish mushujyachi tucun. Ima shina cashcatapish, imata yuyashcatapish Diosman ricuchi, imata ama pacashpa. Shinallataj yuyari, Isaiaspaj shimicunaca kikinpajpish cashcatajmi cancuna. Misión Chaski uyachirca, Samachik shimikuna, ashtahuan yachangapajca, correo electrónico misionchaski@gmail.com man killkay, paguillata uyashcamanta.